Pakhatnak bik ah kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Gospel Ministry International thawngṭha a rak i hrawmmi nan dihlak cungah lunglawmhnak kan nei. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih thluachuahnak let tampi in pe cio hna seh. Zarkhat hnu zarkhat Gospel Ministry International Online Crusade ah hin Pathian mihman ṭha ṭha nih thawngṭha an kan rak chim i atu-ten zong ah hin Reverend Dr. Khar Ling thawngṭha chim ding in caan an kan rak pek khawh caah a cungah tampi kan i lawm. Amah kong he tlawmpal te theihternak van tuah ta ka duhmi um. A thei rih lomi zong nan um sual ah cun ka tuahmi pin lei ah hin a chanbaumi te um si ahcun amah zong nih thawngṭha chim pah in chim awk a herhmi te van chim pah ṭhan te lai i ka chim cang bantukin amah hi a min cu Reverend Dr. Khar Ling a si i a khua hi Surngen Lautu a si. A rianṭuannak hi CACC ah caan saupi a ṭuan hnu ah atu hi CBC ah AGS nominate an van tuahmi si i election kha a ruang a phunphun ruangah an tuah khawh rih lo caah March thla an thawn i March thla khin cun Pathian nih dam tein caan ṭha an kan pek a si si ahcun CBC ah AGS a ṭuan dingmi a si ti kha van chim ka duh. I amah hi nupi a nei cang ti kha van chim ta a hau online chung si i voi nupi nei cangmi si fa pahnih a nei i pathum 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 a nei i ti kha van chim chih ka duhmi si. Saya caan nan kan pek kan i lawm tuk nangmah caan a si. Bawipa nih in hmang ko seh. Ka lawm. Atu nai theiternak vun ka tuahmi Reverend Dr. Uk Ceu hi nupi ka ṭhit lio ah ka kawipi si i tutan zong ah hi bantuk Gospel Ministry International online thawngṭha chimnak ah Lai lei i ṭuanvo nan khinmi a si i hnakkar tein in keimah zong a ka sawm caah a cungah tampi kaa lawm. Cun Gospel Ministry International timi min but in hi bantuk i thawngṭha chimnak a kenkip ah ummi Laiholh aa hrawm khomi vialte thawngṭha i hrawm ṭinak hmunhma a kan serpiaktu Reverend Abraham Sangnawl cung hrimhrim zongah keimah pumpak in ka lawm ti kha ka lunglawmhnak vun chim ta ka duhmi a si. Reverend Sangnawl hi CCOC a rak kal balmi a si i kei zong hi CCOC a rak kal bal vemi ka si i ka hlan deuhpi ah an rak kal i ka hawile nih an ka chim tawnmi a si. Amah le keimah cu pumpak in kan i tong bal lo nain hlanlio ZBC tang ah CCOC rianṭuannak zongah rianṭuanṭi khat lo hmahma khat ah lo a thawhṭimi kan ra si ti kha hika hmun in vun chim ta ka duhmi si. A pahnihnak ah online in i manh lo ngai in thawngṭha ai hrawmmi, thawngṭha kan chim kan phuanmi a ngaitu, a kan zohtu nan dihlak cungah hin lunglawmhnak tampi ka nei ti kha ka lunglawmhnak vun chim ka duhmi a si. Atutan ah kan zapi tein i ruahṭi ding i ka duhmi Baibal Cathiang ka rel colh ko lai. Hmunkhatnak ah rel ka duhmi cu Johan Thawngṭha dal 15 caang ngannak kha a si. Johan Thawngṭha dal 15 cang nganak. Mitsur ruang cu keimah hi ka si i a ngei cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Hika hmun ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi cu keimah loin zeihmanh nan tuah khawhmi a um lo a ti. Pahnihnak ah ka duhmi cu Galati dal nga. cang 20 le cang hnihnak a si. Galati dal 5 cang 20 le cang hnihnak. Sihmanhsehlaw Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cathiang kan relmi kan Pathian nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak hram ko seh. Amen. Nihin ni caan ah kan zapi tein i ruahṭi dingah ka duhmi ka tlangtar cu thei a tlaimi Khrihfabu asilole thei a tlaimi Khrihfa asilole a ngan a dammi zumtu ti kha a si. Hi ka tlangtar hi a tampi chim loin i fian a fawi temi a si ko. A ngan a dam lo ahcun thei cu a tlai kho lo i thei a tlaimi Khrihfabu zumtu kan ti le cangka tein ngandam a ngandammi si kha a herhnak kha hika hmun ah hin kan tlangtar nih a fian cawlhmi kha a si ko. Hi kai thimmi Baibal cacang hi Johan Thawngṭha chung ta kha a si. Le Johan Thawngṭha hi hiti hin thuk deuh in kan vun pil deuh a si ahcun internal evidence an ti i Bible chung bia ning in siseh, cun external evidences Bible lei catial cherchan in siseh, an langhtermi cu hihi Zebedee fapa Jesuh zultu John nih AD 177 lio hrawng ah Efesa khua a ra ṭialmi a si lai tiah an timi a si. Hi Johan thawngṭha hi Synoptic Gospel tiah kan aumi Matthai, Mark le Luke bantuk a si lo. A hrilhfiah har hlei ah hin phundang ngai i ṭialmi a si. Greek nunphung le philosophy, Greek philosophy hawi in ṭialmi a si caah zapi zaran nih theih kan i harh ngaingai. Tahchunhnak pakhat in ka chim a si ahcun zeizong vialte sertu timi Pathian langhter a duh tikah khan bia in a dawh. Zeidang vialte nakin bia a um hmasa tiah Johan thawngṭha dal kha cang khatnak khan a chim. Cu a chim duhmi cu a thuk ngaimi kha a si. Cu bantukin Johan thawngṭha chung vialte a caṭialmi zoh tikah Matthai bantuk, Mark Luke bantukin theih a foi lo, theih a har khun ti hi Baibal thiammi zong nih an timi a si. Sihmanhsehlaw kan rel tikah hiti kan dothlat tikah a tlangpi in Johan thawngṭha nih aa tinh bikmi a ṭial duh hnawhchan bik cu Jesuh Khrih lawnglawng hi khamhtu a si ti hi a si ko. Amah hi lawnglawng hi Pathian Fapa misual kan ni vialte a kan khamh khotu cu amah lawnglawng hi a si ti hi langhter a duhmi a si. Jesuh lo in lamdang a um lo ti hi fiang tein a langhtermi kha a si. Nihin ni ah liberal kan hei ti hnga maw, mi cheukhat nih vancung khua kaina lam kha a tampi a um ko ti phun in a chimmi zong an um pah ṭheo, nan thei tawn ko lai. Sihmanhsehlaw Johan thawngṭha nih cucu a duh lo. A duh lo kan ti tikah hi vancung khua kaina lam hi pakhat lawng um cucu Jesuh Khrih sin lawnglawng in a si ti kha a langhter duhmi a si. Jesuh Khrih lawnglawng hi khamtu a si. Jesuh Khrih lawnglawng hi vancung khua kaina lam a si ti hi Johan thawngṭha nih fiang tein a langhtermi kha a si. Cucu a hnulei kong Johan thawngṭha a hnulei tuanbia tlawmpal te vun langhter ta hmasa ka duhmi si. Hika hmun ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih nihin kan relmi cathiang kan zoh si ahcun kei cu mitsur ruang ka si a ti. Tahchunhnak kan pekmi cu nannih cu a ngei nan si. Mitsur nge cu a ruang ah aa peh lawnglawng ah thei a tlai kho a ti. Cu ve bantukin nanmah zong keimah sin ah nan i peh lawnglawng ah hin thei nan tlai kho ti kha a chim. A bia a fak ngaimi, a fiang ngaimi pakhat a donghnak ah chimmi cu keimah loin nanmah tein nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo ti kha a si. Jesuh Khrih bia nih keimah lo in zeihmanh nan tuah khawhmi a um lo ti hi fiang ko hika hmun ah a kan tinak hi kan hmuhmi a si. Cucaah cu kan tlangtar kan zoh si ahcun thei a tlaimi Khrihfa zumtu ṭha, thei a tlaimi Khrihfabu, theitlai kan ti tikah a tlaimi paoh zong kha ei awk ṭha lo um i ei awk a ṭhami thei kan tlaimi thei kha mi caah thlarau khimnak a simi ti le rawl a chuahtermi thei a tlaimi kan si khawhnak dingah hin Jesuh Khrih he i peh lo ahcun cu thei cu tlai khawh a si lo ti hi a tawinak in hika hmun ah hin fianter ka duh ngai cu si. Thingkung tahchunhnak Jesuh Khrih zong nih a chimh i phun hnih nge phun hnih a chim. Pakhat cu thei a tlaimi nge a si. Pakhat cu thei a tlai lomi nge a si i thei a tlai lomi cu vun hau dih i mei in khangh ding hmanh kha Jesuh Khrih nih a chimmi kha a si. Cun phun khat cu thei a tlaimi a si. Nihin ah thei cu kan tlai cio ko lai nain a biapi rihmi cu kan theitlai kha mi nih ei awk ṭha a si maw ti hi biapi ngaingaimi a si. Ti paohpaoh zong khi din awk an ṭha lo i din awk ṭha thlarau ti kan luanter maw? Ei awk ṭha thlarau thei kan tlai maw ti hi nihin ni ah hin dirpi ka duhmi cu a si. Thei a tlai lomi hna nunzia hi a tampi Baibal chungah kan hmuh. Cucu zei bantuk pawl dah an si tiah cu hakau nunzia te hna, cu dawhcah lo in nun te hna, i ṭamh te hna, nu le pa sualnak ningcang lo in tuah te hna, zudin sa ei te hna, au khuang cer khi mi hnahnawh a luri hei pek hei ti bantuk. A zungzal i ingchia peng hei ti bantuk pawl. Cun pakhat hika hmun ah Greek holh in Eritrea an ti. Kan Lai holh an tawinak leh ahcun ṭhutnak duh tuk hei ti bantuk pawl khi khi zei kan ti hnga Khrih he aa pe lomi pawl an theitlai si ti. Bible ah nan rel duh ahcun Second Korin 12 20 Philippine dal kha cang 16 17 hrawng kha nan rel ahcun kha kong he pehtlaimi tampi a um lai. Le nihin ni ah Khrihfami kan i ṭhihruainak Chinmi lak zong ah hi bantuk hi a um ngaingai. Senior pastor duh tuk hei ti bantuk pawl. Cu ṭhutnak lawng ah ṭhut peng a duhmi Khrihfa hi mi hna kan um rih. Cun i ṭhihruainak ah Bishop hei ti bantuk, GS General Secretary hei ti bantuk, President ti bantuk, khi bantuk a lu i ṭhut cang hnu i ṭhutnak i ṭum duh lo i khi bantuk ṭhut peng duh zong khi Khrih he aa pehtlai lomi hna an nunzia a si ti hi hika hmun ah hin a langhter. Cu bantuk nunzia a ngeimi cu Kawl holh in cun sanching a hmi lomi Khrihfa an si ti. Le chim ding tampi um kha kha kong kha kha vial si rih seh law. Khrihfabu asilole Khrihfa zumtu pumpak cio asilole a bu ningpi in zei ruang dah thei kan tlai kho lo timi kha langhter ka duh ngaimi si. Zei ruang dah thei ṭha kan tlai kho lo? Zei ruang dah Khrihfabu nih thei kan tlai kho lo ti kha langhter ka duh ngai. A pakhatnak ah zei ruang dah thei kan tlai kho lo? Khrihfabu thei a tlaiter lotu asilole zumtu pakhat thei a tlaiter lotu cu zeidah si tiah cun a pakhatnak ah cun Khrihfabu ah a rian taktak nakin party tuah i ṭhutnak hmunhma duh tuknak. Khrihfabu kan i ṭhithruainak ah atu zongah ka chimh cang bantukin a Khrih i a rian taktak ṭuan duhnak taktak Kawlholh cu a sekhan a sekhan seidat a rian ṭuan duhnak taktak si lem loin church chairman hna he ṭuan duh ruang pastor senior hna he ṭuan duh ruang pakhat khat upa ṭhutnak duh ruang i Khrihfabu chung hna i party hna tuah tikah hin cu bantuk Khrihfabu i ṭhihruainak ahcun cu bantuk chungkhuar khar ahcun thei a tlai kho lo. Thlarau thei an tlai kho lo ti si. A rianṭuan duhnak taktak si lem loin ṭhutnak duh ruang sawsawh men i party hna tuah tikah cu bantuk i ṭhihruainak, cu bantuk umnak hmun ahcun thei a tlai kho lo ti kha pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. A pahnihnak cu zeidah a si tiah cun biatak chungah ṭhannak in a lenglei theihngalhnak ah ṭhan duh deuh tuknak. Hihi Lairam te hna ahcun kan si tuk rih lo kho men. Ramdang ah cu a um ngai cang. Mirang holh cu general knowledge an ti i a bahutu ṭah theihhngalh kaunak cu a ṭha ko. Sihmanhsehlaw mi tampi mino cheukhat le upa cheukhat zong kan i tel i thlarau biatak chungah ṭhannak in kha bantuk a lenglei theihhngalh kaunak le a general knowledge theihhngalh kaunak ah khan tha a pek deuhmi ṭhan a duh deuhmi kan um tikah cu bantuk hmun cu bantuk umnak Khrihfabu ah cun thlarau thei an tlai kho lo ti kha pahnihnak ah cu kan hmuh khawhmi a si. A pathumnak cu zeidah a si tiah cun thlarau lei rianṭuannak kha caan tawi tein duh tuknak tuk timi hi ka telh peng. Duh tiang lawng kha cu a sual tuk duh tuk lekpek ah hin sualnak ah a kan phanpi tawn. I thlarau lei rianṭuannak, thlarau lei ṭhannak, ṭhangphawtnak zong hi Chinmi nih hin kan nunnak ah a si ko rua tiah keimah zong nih ka hmuh tawnmi cu caan tawite rumro i khi ṭhan cawlh khi kan duh tuk tawn. Hihi a si awk si lo. Zeidah a rau, zeidah a lawh tiah cun thingthei tahchunhnak ah apple kung pakhat khi kan cin i kan cin le cangka tin a theitlai seh ti duh cawlh khi a hmaan lomi si. Kan cin lai, nawn kan pek lai, ti zong kan toih lai, ṭha tein bel a khomi kan hramh piak lai, khati kan zohkhenh kan zohkhenh lai, duhsah duhsah in a ṭhang lai. A donghnak cu thei tampi a tlai ding khi si. Kannih cu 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 kan si lo, chikkhat lo ah thei tlai colh kha kan duh. Chikkhat crusade tuah le camping tuah ah khan thei hei tlai colh i hei ṭhan colh kan duh tikah khikhi a si lomi deuh a si. Duhsah tein a vun ṭhan lai ma kha caan tawite si lo, caan sau nawn rauh hnu ah thei tampi tlai ding kha kan i hmaithla deuh dingmi a si ti a pathumnak ah langhter ka duh. A palinak cu toidornak, toidor nunnak in huham nun duh deuhnak. Hihi pastor te zong kan i tel. Cun Khrihfa upa a ho paoh kan i tel ngaingai. Evangelist zong kan i tel ngaingai. Huham hi kan duh ngaingai. Kawlram kan ṭhan caah Kawlram ralbawi khi kan uar tuk hna ruangah a si men lai tiah ka ruah. Kan va uar lo zongah kan i theih lo ka ah a kan khuh chih bia zong cu si lai. Huham ngeih hi kan duh taktak. Cheukhat cu vei ah thlacam thla rak ka campiak vun ti ding hmanh ah ngamh lomi pastor le evangelist hna kan um. Voikhat cu khua pakhat ah ka hawipa he kan kal i cu ahcun crusade a ra tuah liomi thawngṭha chimthiam pakhat a um. Pum dih i pum a dih in riaknak hmun ah khan kan va leng. Cu ahcun nu bu le nungak pawl nih kan he a kei an phoih piak hnawh an phoih piak. Tisu a cinmi nih an hnawh piak, angki hren an phoih piak. Khat ti khan a thil a thlennak in ka zoh tikah aw hlan lio i siangpahrang an rak timi ralbawi siangpahrang hna sin um he ummi bantuk pe lo ko hi ka ti. Keimah zong ka vun ngam lo pah ngai vun chawnh ding ah hin. Cun amah zong nih kha an hei ka kan chon ve lo tikah khi ṭih ding phun khi a um ngaingai. Rumra huham khi a ngei ngaingai. Sihmanhsehlaw kei hi mi ṭih tuk lekpek zong a nei lomi, min nek lekpek zong a nei lomi minung kha minung bantukin a ruahmi ka si ve tikah ṭha tein a hnu ah ka chawn i theihternak zong kan vun i tuah donghnak ahcun tluang te kan i chawn kho. Chim duhmi cu pastor zong kha bantuk kha kan tampi. Toidor nun kan sinah a um lo i huham rumra kha kan duh deuh tikah zeitik hmanh ah cu bantuk hmun ahcun thlarau thei a tlai kho lo ti kha hika hmun ah hin langhter ka duhmi a si. A panganak cu zeidah a si tiah cun biatak nakin a nalmi bia duh deuhnak. Hihi Khrihfabu ah kan tawn ngaingai. Nan Khrihfabu cio zong nan si ko lai. Biatak a chimmi, biatak a phuanmi kha santlai lo te, innki sapang te, cun nei le chia zong ah, fimnak zong ah a chambau deuhmi si ah cun biatak a hei chim zongah zei rel piak lem lo i a nal sawhmi a dik lem lomi nal ngai mi lungtho lakin a chimmi bia kha kan duh deuh tawn tikah hin thlarau theitlai ṭha taktak hi kan tlai khon kho tawn lo na si ti kha hika hmun a panganak nih a kan cawnpiak tu a si. A pathum a paruknak zei a si ti ahcun thlarau biatak in thangṭhatnak in a nuamnak feeling in thangṭhat duh deuhnak hihi kan tawn ngaingai. Pathian kan thangṭhat tikah hin kanmah duhning hawih in thangṭhat ding si lo. Kanmah nuamnak le diriamnak caah Pathian thangṭhat phung a si lo. Pathian duhning tu i amah kha thangṭhat ding kha a biapimi si. Kanmah duhning hawih, kanmah duhmi kha Pathian kan duhter riangmang i kan feeling kan i nuamnak i Pathian kan bia kan thangṭhat tikah hin thlarau thei ṭha kan tlai kho tawn lonak hi a si. Cucaah cu Pathian kan thangṭhat tikah kanmah duhning le kanmah diriamnak si loin Pathian a diriam ding le Pathian a duhning in thangṭhat khawh tu kha tha kan pek si ahcun a hmunmi thei ṭha kan tlai deuh ko lai ti hi hika hmun ah hin langhter ka duh fawn. Pasarihnak cu panganak he kha aa lo pahmi si. Thlarau biataknak in a min a thangmi, a chimrel khomi hmunhma pek deuh duhnak. Khrihfabu ah kan tawn ngaingai hihi. Ramdang zong ah si ko lai. Sushi dawr te hna tuahmi, ar inn te hna neimi, cheuhra cheukhat ah pek kho deuhmi cu an i thlarau lem lo zong ah an biachimmi zong hei ngaih piak ngaingai deuh hei ti bantuk hi vawlei kan si caah kan ti rih hoi lai cu zong cu kha bantuk ah Khrihfabu cio ah hin an um ngaingai. A minthangmi, a rengsangmi, degree sangmi hna, a rumpahmi hna si ahcun a chimmi paoh amin pek ding phun in kan um tawn. Cucu a si lo ti. Thlarau biatak a phuangmi tu kha hmunhma kan pek tik lawngah kan Khrihfabu chungah hin thlarau thei kan tlai khawh lai ti hi langhter ka duhmi si. Pahranak cu pakuanak ahcun pariatnak mizapi ca nakin mah chungkhat le hawikom papek duhnak. Khrihfa koko hi thleidannak kan nei tuk. Biakinn ah theiternak kan tuah hmanh ah hin rengsang deuh pawl cu hei dirter riaumang i theiternak biakinn chungah vun tuah kut hna vun bengh piak khuate lo thlo para mi cu zei theiternak tuah zong khi um bal lo. Le hi bantuk mah chungkhat neihniam deuh papek deuh duhnak le a min a thang deuhmi hna lawng cuaithlernak duh tuknak Khrihfabu chungah hin Khrihfabu cu a va thi lai lo nain thlarau biatak thei ṭha taktak cu a tlai kho lo ti hi hika hmun ah hin kan hmuh khawhmi a si. Pakuanak cu biatak dawtnak nakin i titernak. Khrihfa zumtu pumpak cio nih hin biatak chungah kan um i kan dir hi a biapi tuk. I titer timi hi a sual taktakmi a si. Kan chungah a um hleng ṭung lomi, kan nunnak zongah um hleng ṭung lomi kha lenglei dawhnak, mi hmuhnak, a remnak sawsawh i i titer i um hi ṭih a nung taktakmi a si. Hi nih hin kan ram a hrawh dih cang. Hi nih hin kan Khrihfabu zong a hrawh dih cang. Cucaah cun a tak ah dir ding a si. A tak ah kan um lo cu a tak nih cun a kan lutter ding mi a si. Cucaah zeiruangah Khrihfabu asilole innchungkhar pumpak cio zong nih mi nih ei awk ṭha thei kan tlai khawh lo ti a si si ahcun thlarau thei kan tlai khawh lonak cu kan i titer tikah kan tlai khawh lonak a si ko. Biatak ah kan dir a hau ti kha langhter ka duhmi a si. Pahranak cu mission rian ṭuan duh lonak, mission rian ṭuan huam lonak ruangah hin Khrihfabu thei a tlai kho lo ti a si. Voi tampi cu lamhla ah rian kan ṭuan. Tahchun ah Chinram ah kan chim si ahcun thlanglei kan unau khi Zakhai ram tiang zong mission rian kan ṭuan ko hmaan ko. Sihmanhsehlaw kan khuachung kan pawngkam ah zudin sa e i biakinn hmanh a panh a panh kho lomi, a panh duh ti lomi tampi kan nei. Cu bantuk hna sinah thawngṭha chim hi a um lo ngaingai. Lairam i ramdang ah Australia le USA te hna camping le crusade kan va tuah huam, kan va tuah khawh ko nain cu bantuk kan pawng ah lam nei te ummi sinah crusade le camping tuah kan huam lo. Cu ve bantukin ramdang ummi lila zong keimah zong ka rak phan bal i phaisa tawl a cheng dih in kan ram ah Kawlram ah mission rian cu nan ra ṭuan nain nan umnak USA te hna Australia te hna biakinn hmanh a pan ti lomi inn zong a hlam ti lomi thingkung le lungkua tang ah a ummi kan fanau tampi keimah hmanh nih ka hmuhmi hna an um. Cu bantuk an thlarau Pathian sin a phan khawhnak ah mission rianṭuan kan huam lo tikah ruah awk ngaingai a um. Cu bantuk mission rianṭuan thathuhnak le huam lonak hin Khrihfabu ei awk ṭha thei a tlaiter kho lo ti kha hika hmun ah hin langhter ka duhmi a si. A hleikhatnak cu chunglei nun rumra ngeih le dawhnak nakin lenglei dawhnak rumra ngeih duhnak kha ka chim ciami he khan aa pehtlaimi si ko. Pathian nih hi kan chunglei zeitindah a si ti hi a kan ngiatmi si. Lenglei rumra vun nei ngai le dawh ngai i um kha a biapit lo ka tinak cu a si lo nain a biapit bikmi cu chunglei rumra a ngeimi chunglei aa dawhmi si tu hi Pathian nih a duhmi si. Cu bantuk chunglei papek lo lenglei hmuh khawhnak lawng kan biakinn a daw ma daw lo hei ti hrawnghrang lawng hna kan buai sual ahcun cu bantuk cu thlarau thei an tlai kho lo ti. A donghnak hleihnihnak cu keimah ti lungput ngeihnak ahcun thlarau thei tlai cu a chimchim hlah, zei thei hmanh tlai kho. Keimah tinak ah hin remnak zong um kho bal lo, dawtnak zong um kho. Nihin Kawlram kan buainak cu keimah timi lungput si ko, keimah nih ka uk lo ahcun, keimah pennak ah nan um lo ahcun ti ruangah hi tluk in kan thi kan lo le kan buaimi hi si. Cu ve bantukin Russia ram Ukraine te hna kan zoh zongah keimah timi lungput nih a herh loin thisen tampi a luanter. Kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim zong Calvary tlang ah, Luru tlang ah, vailam cungah an ra khennak le an ra thlainak cu keimah timi lungput ruang i a khatiang ka phanmi a si ko. Cucaah cun keimah timi lungput a ngeimi kan tamnak, a ngeimi umnak hmunhma ahcun ei awk ṭha thlarau theitlai khawh a si lo. Phundang kan chim rih ahcun a ngandammi zumtu si khawh a si lo ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Hi bantuk atu ka chimmi lungput a umnak hmun cu Khrihfabu a zaw, a ngan a dam kho lo. A ngandam lo tikah thei zong a tlai kho ve ti lo ti hi dirpi langhter ka duhmi a si. Kan thei zungzalmi India i tambana a ṭuanmi Gandhi nih a chim an timi cu Khrihfami an biakmi phunglam phundang chim ahcun Pathian nih a cawnpiakmi hna phunglam cu a ṭha tuk i zulh ding ah aa tlak ko nain Khrihfami hna an nuncan ziaza cu a chiakha tuk ti hi si. Le chim duhmi cu nihin ni ah a ṭhami ei awk a ṭhami thei kan tlai khawhnak ahcun a ngandammi kan si a hau. Cu a ngandammi kan si khawhnak ding caah cun Jesuh Khrih he aa pehtlaimi si kan hau. Ka biatlang ka kawm a si si ahcun facang tahchunhnak pakhat facang khi vun pe hna ning law facang hum khi hitin sansei i rial hlan ahcun ei khawh a si lo, ei awk zong ṭha lo. Sihmanhsehlaw sanseh ah kan vun thlak i a rial a rial tikah cun a chuakmi cu ei awk ṭha a si. Rial hlan ah khan kawhawl in cun kungcian a si. Kan rel dih hnu i ei awk ṭhami kha kungchaw a si. Cu ve bantuk kannih kan minung, kan minung, kan mihring sinak hi Jesuh Khrih sanseh ah i paih ve i Jesuh Khrih seh nih a kan rial a kan rial i cu a kan rial dih cikcek hnu lawng ah hin ei awk ṭhami kungchaw ah kan i cang ti hi langhter ka duhmi si. Cucaah cun silai cu Jesuh Khrih zong nih keimah he nan i peh lo ahcun thei nan tlai kho lo hi a ngandammi nan si kho lo, zeihmanh nan tuah kho lo, ka tuah khawh ko nan timi kha lih lawng te a si a ti. Ka bia hmaiṭhi ka chim bantuk thei cu kan tlai sawk ko lai nain ei awk ṭhalo thei tampi tlai khawh a si. Jesuh nih a chim duhmi theitlai a timi cu ei awk a ṭhami theitlai kha a chim duhmi a si. Cu ei awk a ṭhami theitlai khawh ding ahcun amah Jesuh Khrih he aa pehmi zumtu si kha nihin ni ah hin Cathiang nih sawm a kan duhmi si. Jesuh Khrih he i peh timi sullam cu hrin ṭhan kan ti lengmangmi nun kha a si ko. Jesuh Khrih ah kan thi, kan nung, Jesuh Khrih ah kan i phum, Jesuh Khrih nih a kan rial, cu hnu lawngah kannih cu kongchaw ei awk ṭhami thei kan si ti kha nihin ka dirpi duhmi cu a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih he kan i peh lawnglawng ah thei kan tlai kho, a ngandammi Khrihfa kan si kho ti hi chim ka duhmi si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah kan pe piak hram ko seh. Amen.